Hola, bienvenidos al taller Manos a la Obra. Soy Fabián y quiero invitarles a compartir y a participar de la clase del día de hoy. Vamos, acompáñenme. Y continuamos conociendo acerca de las uniones que se utilizan a la hora de realizar un producto de madera. Recuerden, las uniones, los distintos tipos de uniones, son justamente para unir, fijar las partes que componen un producto. Para poder realizar uniones adecuadas y apropiadas, además de los encastres, vamos a necesitar utilizar accesorios de fijación, elementos accesorios de fijación. Los más comunes son los clavos, los tornillos, los tarugos cilíndricos de madera y las grampas. Con estos elementos podemos darle la firmeza y lograr la integridad del producto que estamos realizando. Y ahora sí, vamos a pasar a construir el producto del día de hoy. La propuesta para hoy es una frutera verdulera de 2 canastos para mesada. Y a continuación les paso la lista de los materiales. Y estos son los materiales que vamos a utilizar para realizar el producto del día de hoy. Vamos a trabajar con madera de álamo cepillada de 1 pulgada de espesor. Y las medidas son las siguientes: 6 recortes de 36 centímetros de largo por 12 centímetros de ancho, 4 recortes de 30 centímetros de largo por 12 centímetros de ancho y 2 recortes de 40 centímetros de largo por 8 centímetros de ancho. Además, pegamento cola vinílica, algunos clavos de 2 pulgadas sin cabeza y herramientas de carpintería básicas como pueden ser martillo, tenaza y metro. Yo tengo una adelantada y les mostraré las partes que la conforman. Tenemos las puntas, los laterales y por último una pieza de unión o de sostén que ha de unir las 2 canastas en un mismo producto. Ahora sí, comenzamos con el armado.
Y ya hemos terminado el producto del día de hoy. Esta frutera verdulera de 2 cuerpos, de 2 canastos en madera de álamo. Bueno, espero que les haya gustado, que lo puedan hacer, que les salga bonito y nos vemos en la próxima entrega. Muchas gracias, hasta pronto.